Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei vaiaso. Talu ai ona o le faaiuga o le vaiaso na malaga ai le Palemia, le Susuga Tuilaepa Lupe Soli Sailele Malielegaoi i le fonotaga a le Komiti Faatonu a Iuni Lakapi a le Lalolagi, na pueina ai lenei polokalame i le aso Faraile na tea nei. Lau Afioga, faafesili atu, o le aso lea na lauina ai le faaiuga a Paulo Malele po o King Faipopo, ia la foi ua i ai le faaiuga e 7 vaiaso le falepuipui. Ua fiafia lau Afioga i le faaiuga ma le Tamaitai Faamasino, lau Afioga? E leai sou manatu e a foi e tauimasui. Ae na o le pau lava le mea sa ou manao ai, ina ia ave se avanoa ia King Faipopo e sau ai e tu i totonu o le Faamasinoga e faamatalatala le sao atoatoa o ana tuuaiga. Pau lena le mea na ou manao i ai, ou te le i manao lava i se isi mea. A o le faalavelave la lena, e maua loa i i e pepelo, a ua lavea i le Tulafono Tau Faaaleaga, ia o le sala la lena e oo i ai. O au la ia ou te le o, pau lava le naunautaiga ia te au, o le ave se avanoa i si alii e sau ai e matua fai lava moliaga faasaga ia te au, ia aveese ai le masalosalo o le tagata. Afai e sao ana moliaga, ia e le tatau foi ona ou nofo i i e avea ma taitai o le atunuu. O le mea lena na ou manao i ai. Aua afai e le sau ae nofonofo mai pea i fafo ma togitogi mai mea ia, o le matua mataga o le atunuu lenei i le va feagai ai ma isi atunuu. Aua o le a faapea tagata, e le tatau ona toe sau soo le alii lea, o lea ua tau mai le gaoi fasi o tagata pepelo. Mea lena lea sa fai e le tama lea ma latou sa tutū ai i tua. A o lea la ua sau nei maua lona avanoa ina ua sau e asiasi mai. Ia, e le i faapea foi la na sau faalilolilo, na sau lava tutu i tai ia ma faasalalau mai, o au lenei ua ou sau. Ia ona faapea loa, a, manaia ua sau e alu e tau mai i le atunuu faamaoniga o mea ia. Ia ae alu atu, e ese le mea na alu atu fai loa fai, leai o matou mea pepelo na fai. O matou mea na faufau e faaleaga ai Tuilaepa, ina ia faavaivaiina ai le Vaega Faaupufai ma tapena mai isi tuuaiga sese faasagaifanua faaleaganuu ina ia atili ai ona talitonu tagata ia ma aveese ai loa i le faiga palota. Ia lea la ua tu nei i luma o le Faamasinoga ae tau loa i ai mea na, mea pepelo mea na. Ia le faalavelave lava la, e i ai le aulape ua uma ona faataoto i lalo. Afai lava la o le aulape lena ua aumai e le Faamasinoga e tusa ma le latou Faamasinoga, ia o le a la le mea a fai? E le o Faamasinoga o Tulafono o lo o limataitaiina ai le Malo, a o Tulafono a le atunuu lea ua uma ona pasia e le Palemene, ma e tatau ona usitaia. O i e faamasino ai le atunuu o lo o ola i le Tulafono, ma o le atunuu e ola i le Tulafono, o se atunuu e a foi e mafai ona faapea e ola i le amiotonu ia ona tagata. O le a le, i le vaaiga foi lautele foi lea, aua e gata la o lea ua tulai mai le tulaga lea ia Faipopo i lau Afioga, ia a o lo o faapea foi o i ai tagata foi e faifai mai i isi tagata o le atunuu. O lona uiga la lea la ua saofaga ai la le Tulafono lea. O le uiga tonu lava lena. E manatua foi la i le faaaogaina o auala ia sa tuuaia ai ia au. Lea foi la sa faaaoga foi e tagata nei e faaleaga ai ia le alii faifeau ia Opapo. Ia lea foi la na momoli e Opapo, aua ana le momoli e Opapo, e mafai lava ona talitonu isi e sao tuuaiga ia e fai, ma o mea na e fai e tagata e faapea o latou uiga, tagata piopio, tagata e tau faaleaga tagata. tagata e leaga le amio, amio leaga. E nonofo ma faufau mea ia e faaleaga ai ia isi tagata, faaleaga ai Opapo. Ia lea la ua ave Opapo i le Tulafono ma ua faamaonia ai i i, o mea o tala faufau e faaleaga ai le alii faifeau ma si ona aiga. Ia lea foi la ua aumai le sala, lea e sala ai ma le pepa, ona ua nonofo ta ia mea ia ma faalauaitele. Lona uiga, o lea e fesoasoani le Observer i le atili faaleagaina o le igoa o le alii faifeau. E mea faapenei e le sau faatagata se malaia o se isi, a o le mea lena e iu i ai ia tagata taufaaleaga, e matuia le iuga e oo i ai. Faafetai lau Afioga. O lea ua faalauiloa finagalo a le TV a le Katoliko, le Ekalesia Katoliko, le Upumana, e latou te le mafai ona totogiina le $35,000 i le digital. O le latou finagalo, a oo atu ia Ianuari e fesuiai mai le digital i le analog, ia e le mafai e latou ona paale ai foi le galuega a tagata, tapuni le televisa. Ua ese faamama avega. Sa fai nei le matou fono, aua sa toe tuu ifo i lalo le, ia le TV, le tau. A o lea e toe omai nei foi nei, toe talosaga, e le faapea la e pule au i le TV. Toe talosaga mai foi lea i le Malo i se fesoasoani, toe tuutuu atili ai i lalo, aua o lea na tuu mai i lalo mai le $36,000 i le masina i le $23,000. A o lea e fai mai TV e le mafai e latou ona totogi. Toe tuu mai i lalo i le $15,000. Ia, ae manatua foi la e le o se TV a le Malo, lea la ou te faasao atu, e le o se TV a le Malo. A o le mea lea na ala ai ona fai le TV lea, ma ua i ai foi le iuga a le Malo ia i latou ia, aua ne i soona faamamafa le tou ia tou tupe totogi i TV. O TV o lea o le a faaaoga ia latou ia e faasalalauina ia mea o polokalame i le atunuu. Ia, manatua foi la na ofo fua mai ai ma le alaleo e faaaoga e le Malo i ana faasalalauga. Ia o au la ua mu lou loto i lou alofa i nai fai TV ia. Ia lea la na omai ai nei, ia lea la ua ou talanoa i le vaega lea o le pulega a le Malo e taumafai e faatalanoa le toe faapau ifo i lalo o tau o le digital TV. Ia lea foi la ua fautuaina aveese mai ma lena mea, e le moomia e le Malo ni mea fai fua. Ia atili toe taugofie ai ma faafaigofie i le aufai TV ia le tau. Manatua foi o le mea lea o lea e sese ai tagata mo le TV a le Malo, ona o lea na ofo mai e le vaega lea le mo le alaleo e mafai ona alu fua ai ia faasalalauga a le Malo. Ia lea la ua ave lau tusi, aveese ma lena mea. E le se mea matagofie le alu o faasalalauga fai fua a le Malo ma faataugata ai e le au TV laia. O lona uiga la o lena mea, ua tatau foi la ona atili taugofie aua o lea ua aveese ma lena alaleo. E le a manao lava le Malo ia e fai ana faasalalauga alu TV1 po o le TV3 po o le TV a le Taiti po o le TV a le Pope po o le TV a le Aso Fitu. Pei lava ua ou le toe vaai i le Kingdom TV ea. Po o fai lava? Aia ma le Kingdom TV foi latou. O le tulaga la lena, ae o le mea foi o le mea lea tatou te i ai o le taumafai ina ia uunai mo mea o tauvaga tutusa, ae le o le tauvaga foi lea e faaigoa e papalagi mo mea o le dog eat dog competition. E le o se mea lelei. Mea na mea papalagi. Si a tatou tamai atunuu e le tele ni tagata e tele ni ana tupe, ia e tatau lava ona fai felagolagomai. Ia ae fai fuafua foi i isi toeaiina na alu ave ana tupe e fai ai le TV taugata, o lea e lelei TV ae sa alu fua fai na mea. Ia. Pau mai la i lalo o le 2035 lea na toe omai ai. Lena la na omai ai lea si vaega ia. A tuu i lalo o le 15, ua mafai ona matou gafatia. Le tulaga la lena, lea la ua toe tuu atu i tai i le pulega, le regulator. Ia koe o e koe talanoa. Ia o le mea lena e i le faia i tafatafa o Lusifelo o lea e fai i lalo nei. Faafetai lau Afioga. Ia o lau fesili mulimuli lea, o lea ua mataua pe toa, ua pei e faasolosolo i luga le fuainumera, a o lea ua taoto mai le 200 tagata maliliu foi ia ona e aafia mai i faamai ia e mafua mai sikaleti lau Afioga. Ia. Pei ona faamauina i le latou lipoti. Po o se numera. E manatua foi o le mea lenei o le sikaleti, e i ai le mea na tupu i le mea na ou alu ai i o i Nuafioga i Iapani. O lea la e te faatopetope atu e te alu atu i le nofoa afi e te tietie ai. Ae vaai atu e toa 20 toeaiina ia e tutu mai na faapea, o le latou mea e pu mai faapea le isi alave pu mai le isi faapea kuakaliga o le isi. O la e fai latou topetope le ulaga o latou sika ma latou tapaa o tufaga. Ua toeitiiti sau le vaa ona oloa lea. Ia e manatua la, o le mea lea, pe te ula, pe te ula i le isi ae mimikia i lou ia le aso, e tutusa lelei lava lou aafia i le kanesa. E te mafai la ona e aafia i le kanesa i lou nofo i tafatafa o le tagata ulaula ma, a la e ulaula. A o le mea foi e tasi lena mea matautia i le mea lea o le sikaleti, e tuu i ai le mea o le ta, le ta foi lele e fai auala. Ae la a e mitiia le ta, e oso ai lou naunau atili ma lou mataai e te ia le ta. Ia, lena la e manaia ai la le lou nofonofo ae pupusa mai le le tapaa a le isi, ae tutu atu lou e manaia foi lele o le manogi. O lona uiga, ua e le aia la, a o lea ua e sosogi, ua e le aia ua e sosogi ia le ta. O lea la ua e fiafia atu ai foi ma oe e te mimikia ta, a o ta la na e alu atu sao lava i totonu o lou mama. O le matautia lena o le mea lea o mea o tagata ulaula. E le alolofa i isi tagata. Ma le omai ulaula ae mamai atu ai. O le mea moi lava, o le matua tagata o tagata nei. E le faapea la la e fasioti e latou latou, a o lea e fasioti atu ai ma tagata ia e a foi e fiafia e kamiki ana ausa ia e mai fafo. O le tulaga la lena o le mea lea o le mea o le matautia o le mea lea o le tapaa. Ia, a la e fiafia lava tagata e kamiki. O au foi ia sa ou foi mea faapena i aso la, e i ai si ou tama, o ia tina o lou tama, a o lea la faatoa 4 ou tausaga, e i ai la le taigafi e ola i le pito i tua o le matou fale. E ola la le taigafi i taimi uma, e leo foi lele faaiia lona matua, lele, lele, ia, sau e alu e kuku lau tapaa. Ia ua alu atu la foi ia, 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 mai lele, ua, fai atu o lea e le i ola. A o la ua 10 au. O lena la la pei ua tau ua amata ai ona foliga i le taimi lenei. O tapaa a le loomatua lena faatoa 4 ou tausaga. Ou te malamalama lelei lava la i le matua matautia o le mea. Leaga na ou tapaa i aso a o faatoa 4 ou tausaga. Na o mea na sa fai e toeaiina ma loomatutua. Pau lava le eseesega e le iloa po o le mea lea ou te ola umi ai. Aua o tipi mea, o ia mo mea o tipi ma mea o tapaa ia, e le i tuua i ai ni ta. E le i tuua i ai ni ta foi lele, e le iloa la po o le mea lena la ou te le o vave TKO ai. Ae mo o lea la tax foi ma tipi. Ma? Ma tipi ia tapaa tipi. E leai se mea faapena ua sau. Na o le pau o le mea lea i le matou i le matou faatalanoaga ma le vaega ia na le suesuega lea sa ou fesili i ai. O le a la le mea e tau taofiofi ai? O ko foi e lua ia tiute. Ese le customs, ese le excise. Fai mai loa lea o le tala a le si palagi lea, toe tuu i luga le excise. Ou te vaai atu i lau Minisita o a foi o mea tau lafoga, fiafia. O lona uiga la ia pe toe o le vaiaso lea toe luga foi le excise. O le tulaga la lena pe na o le pau lava lena o le mea e fai, o le tau taofiofiga o le uloula i le tuu i luga o le excise, tuu i luga o le aua e lua ituaiga tiute, e ese la le tiute o le customs, ese le tiute o le excise mo mea o mea ia e fau i Samoa nei. E tele isi mataupu na laga ma le feiloaiga ma le Taitai o le atunuu, ma o se tasi o mataupu o le lē toe faaaogaina lea o le auaunaga tau faatofalaiga i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le tele ia le o le tele ia le agaga lelei o le mea lena o tagata ia e o atu e fesoasoani e tau e tau maua se tulaga foi lele fofo i tua mataupu aua ne i avea i totonu. E lelei lava la le agaga o mea ia, mea ia o mediators po o latou e fesoasoani e fofo foi lele, milimili i tua le mataupu ae le i oo i totonu ma egeege ai i ina i tua le ia loto maaa ma loto matuia. Ia, o le agaga lena, aua o la foi e tele atunuu o la e fai ai. A ua oo loa la i le faatinoga, e faapena le mauga o a foi o le fausasaga o faitioga a tagata. Ua atu loa la le vaega lea, fai. Ia manatua o tatou lea e i inei i Samoa. O isi foi ia o atu e fai, e talatala lava le gafa tau i isi faamasinoga. Ia oo atu loa la, a latou ia aua foi o le faiga o le mea, e talanoa e fia maua se fofo, a maua e i i le fofo, e le oo i o. A o lea la ua o atu le aualii ia, ua pei o latou e pule lava la tagata, a faapea o oe o lea ta te talanoa i le suafa Fee, a o lea e alu atu le alii lea e foi lele, e le o le sao lena o le suafa, e le o Fee. A o le a le sao? O Feefeea. Ia na lua misa ai lava lea, o le Fee oe ae Feefeea ia lea. Ia, ona misa ai lava lea, avatu loa ia lua molimau. Ua oo la, aua o le mea la lea sa taumafai e taofi i tua. Ia ona faifai lava la ave loa, aua e leai lava se pule a le faamasinoga e faamalosi ai oulua. Afai lava la e te lua fai se lua iuga, o le fee oe feefeea le alii lea, fai loa se lua, o le a tuu la lau fee, tuu le feefeea a le alii lea, a o le a tau loa ia fee, o lona uiga e i ai le toa ma le liu, toe i ai le faamamafa i luga. O le a tele la ona mama le lua mataupu. Na uma ai loa lea i ina, e le oo la i o i le faamasinoga. Ae a oo lava i le faamasinoga, o le mea la lena, o le mea la a le aualii ia, na o le talanoa e maua se iuga e fofo i tua, ae le avea i totonu o le faamasinoga. O le mea lea e tupu nei, o lea ua ou tilotilo atu i le tele o isi mea, ua atili ai ona malo le feeseeseai, aemaise lava la pe a o atu tama ia, ae faaali atu foi le latou malamalama, ua atili ai ona feita isi. O le mea la lena o lea ua tupu, toe faaopoopo mai loa ma le isi mea sa le mafaufauina, e le galulue fua, e totogi. Ia o lona uiga la, a sau loa la le totogi, tapa loa faamasinoga, e totogi i tou faamasinoga, ia ita loa ma tagata. A o le mea o le a fai ai fua? O la ua o atu le oli, ia fai le galuega a le aufaigaluega. A le aufaigaluega la, la ua na o le nofonofo. Ma ua leai se galuega e faia. Ma o le tulaga la lena, o lea ua o atu le aualii ia fai le galuega, a o la ua nofonofo le aufaigaluega. Ia o le ala lena lea ou te matau atu pei ua fai ai le iuga lena e le Faamasinoga, toe foi lava i le mea na i ai. O le a tauau ina atili ai ona le iloa e le aufaigaluega ona fai se galuega, o lea ua nofonofo ae o atu tagata i tua e fai. Ona uma ane lea, toe totogi e e le gata la ina totogi le totogi o le faamasinoga, ae totogi ma le totogi o le au faateleai lea ua o atu i totonu e fesoasoani e fai se fofo, a ua atili ai ona faamamafa avega. O Samoa nei, Samoa nei e i ai taimi e aoga ai, e i ai foi taimi e faaleaoga ai lea faiga. Ia o le faiga lava lena o le faiga fetuutuunai. A fai atu foi lea mea ua le fetaui, ia tuu. Ae i lo le ave ai lava ma tele ai fua mea tau fufulu. O le faaiuga lena o le tatou polokalame, se i toe taliu mai i fanua le faigamalaga a le Taitai o le atunuu. Soifua ia.